Halo. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Boleh dengar kah? Raffi, kau ada di sana tu menengokkan. Cuba kau komen dulu macam ada boleh dengar kah? Okey. Boleh? Izzat, boleh dengar kah Izzat? Boleh? Hmm. Halo? Boleh? Boleh. Okey, dengar ah. Dengar ah, okey. Okey. Okey, assalamualaikum semua. Halo? What is the problem? Okey. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Boleh? Okey, dengar ah. Dengar ah, okey. Okey. Okey, assalamualaikum semua. Halo? Saya ada masalah ni, saya terdouble dalam. Okey. Halo? Okey. Halo? Mana satu sebenarnya yang ini ni? Okey, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okey. Yang ini boleh, sorry ya. Salam Arif Misman. Boleh dengar tak suara saya? Cuba balas sikit. Hello everything? Everything is fine? Okey. Okey. Kita mula. Sekarang ni baru okey. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Selamat berhujung minggu. Saya di Rumah Pangi ni. Bagi yang biasa pergi datang di sini ni, dia tahulah ni di mana. Ini adalah di Rumah Panjang ni. So, okey. Boleh dengarkah saya macam Izzat, cuba kau balas sikit. Boleh dengarkah tidak? Izzat, komen lagi satu kali. Izzat? Okey. So, hari ini kita santai-santai, bicara santai. Sebenarnya, ini adalah dibawakan oleh Kelab Penulis, Kelab Pena, Universiti Malaysia Sabah. Kelab Pena ni dia baru ditubuhkan tau. Dan dia adalah dikelolakan oleh Iskandar. Iskandar ni adalah salah seorang pelajar Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, dan dia ni adalah naib Johan. Kalau dulu tengoklah yang pidato antarabangsa bahasa Melayu tu kan, yang dia naib Johan tu daripada UMS, dia lah itu. Okey, saya sokong kelab ini dan disebabkan itulah saya buat ini bersama dengan kelab. Sebab salah satu masalah paling macam berkuliah pula. Okay. Salah satu masalah paling besar sebenarnya di universiti ini, di kalangan pelajar-pelajar, ialah bila bercakap tentang kemahiran, ialah kurangnya membaca dan kurangnya berwacana. Itu masalah paling besar sekali di universiti. Kenapa pelajar kita ini bila keluar, dia tidak ada banyak kemahiran-kemahiran lain. Sebab satu malas membaca, satu lagi adalah malas berwacana. Sebab itulah bila diwujudkan Kelab Pena ini, dan ada jugalah kelab-kelab lain lagi, misalnya Karma pun juga adalah satu kelab yang saya sokong sebab dia menggalakkan dua-dua itu. Budaya membaca dan budaya berwacana. Dengar suara burung. Siapa pula yang dengar suara burung tu? Okay. So, itulah. Jadi saya buat hari ini. Lagipun sekarang ini,
Dengan keadaan sekarang ini pun sebenarnya ada permintaan. Wah, permintaan. Macamlah ramai peminat kan. Tapi ada beberapa orang pelajar, bukan saja daripada UMS tetapi juga student-student debat yang saya biasa jumpa, dia cakap, alam, dalam keadaan-keadaan terkunung ni kita buatlah chit-chat, bercakap tentang perkara-perkara secara casual yang boleh riliskan tension untuk kita punya mahasiswa-mahasiswa lah. So hari ini apa yang saya akan cakap pada hari ini, kamu pun nampak sudah tajuk dia kan. Seni dan sastra alternatif membawang dengan cara bangsawan. Okey, pertama sekali kenapa tajuk ini dipilih? Kenapa seni dan sastra alternatif? Bila saya kata seni dan sastra alternatif, maksudnya adalah seni dan sastra yang kita bersastra ataupun berseni, tetapi bukan dalam konteks mainstream tau, bukan dalam konteks arus perdana, yang mana di luar daripada konteks arus perdana. Dan sebab itu kita panggil dia sebagai alternatif. Tidak kiralah sama ada kita ini suka berseni, kita suka bersastra secara jalanan, secara kelompok kecil-kecilan, secara tersembunyi-tersembunyi di alam maya atau di mana saja, itu dipanggil sebagai sastra dan seni alternatif. Okey. So, hari ini yang saya fokuskan adalah boleh dengar dengan jelas saya macam okey, saya harap boleh dengar apa yang saya cakap ni. Okey, tapi pada hari ini bila saya bercakap tentang seni dan sastra alternatif, saya bercakap tentang medium alam maya ataupun medium media sosial. Kenapa saya cakap tentang medium media sosial ni? Sebab saya sendiri pun bermula. Saya ni nanti susah, nanti orang kata riak lah pula kalau mau cakap, oh dia ni pandai-pandai saja mengaku artis, pandai-pandai saja mengaku orang seni dan orang sastra. Sebab saya tahulah bidang saya adalah klimatologi kan. Tetapi iyalah, tidak ni pun saya sudah buat pameran sampai luar negara tahu kalau seni. Nampak tu lukisan saya di belakang itu sudah terbang tu pergi Riyadh. Dan daripada segi buku sastra, walaupun saya bukanlah produktif sangat tiap-tiap tahun menghasilkan, tapi pernahlah juga menang anugerah sastra perdana Malaysia 2 kali. Tapi yang saya mau bagi tahu di sini ialah aktiviti saya untuk seni dan sastra bermula di media sosial, bukan secara mainstream. Sebab pada saya adalah saya gunakan sastra dan seni ini sebagai ekspresif. Sebab saya tidak rasa bakat seni dan bakat sastra saya itu fit in di dalam konteks konvensional. Jalan saya bukan ke situ sebab saya tidak boleh masuk di situ sebab dia sudah ada kriteria-kriteria tertentu. Sedangkan kalau kita menggunakan jalan alternatif iaitu di alam maya, anything goes kan? Apa-apa semua pun boleh kan? Jadi kita tidak tahu di mana level kita sampailah kita terjun ke sana. Sebab itu saya kata, if you are interested in seni dan sastra and you don't think that you can fit into the mainstream punya sastra, sebab bila kamu pergi itu kan, kamu ni kan, gunakan media alternatif. Sebab siapa tahu media alternatif ini dia tidak ada prejudis. Dia tidak ada prejudis. Media alternatif ini dia sangat terbuka. Adalah satu platform demokrasi untuk seni dan sastra. If you are good, you are good. Dengan sendirinya sistem itu akan mengiktiraf anda tanpa sebarang prejudis. Sedangkan kalau sastra arus perdana atau seni arus perdana ni kan, baru kita mula-mula mau melukis atau mula mau berpuisi-puisi kan. Kau pernah pergi pernah pergi kursus-kursus seni atau di mana kau dapat kau punya benda-benda begitulah. Okey. Membawang dengan cara bangsawan. Sukalah kamu semua-semua tu kan kalau sebut membawang saja, bukan main lagi kan, mesti. Bila saya guna perkataan membawang di sini, sebenarnya adalah dalam kita ekspreskan seni dan sastra itu dalam bentuk yang relax, dalam bentuk yang casual. Macam membawang kan, duduk-duduk di dapur sambil mengupas bawang, kita boleh bercerita tentang macam-macam kan. Boleh mengumpat jiran tetangga, boleh mengumpat negara, boleh mengumpat artis dan siapa-siapa lah yang kita mau umpat sambil kita memotong bawang. Jadi itulah yang saya mau buat di sini. Maksudnya ialah kita mahu menggunakan medium alternatif ini, media sosial ini untuk memugar seni dan sastra kita. Tapi dengan cara yang sangat casual.
Tetapi ingat bukan saya kata membawang saja. Saya kata membawang dengan gaya bangsawan. Maksudnya ialah walaupun kita casual, sangat casual, tapi gaya bangsawan itu adalah metafora, perlambangan tentang sesuatu yang ada substance, kan? Walaupun kita suka-suka saja buat begitu-begitu saja, tetapi bukanlah semata-mata untuk ialah bukan orang kata membawang for the sake of membawang, kan? Kita mesti ada substance di sana. Jadi itu yang saya panggil sebagai bangsawan. So hari ini kita akan bercerita lah bagaimana kita boleh gunakan media sosial ini untuk kita bersastra atau berseni dengan cara yang sangat casual tetapi ada substance. Sebab saya pun bermula dengan sastra dan seni saya adalah di media sosial tau. Sebab itu ini adalah hampir kepada saya. So this is about sharing experience. Saya bukan cakap saya bukan ada hari ini di sini saya mau cakap inilah contoh misalnya seorang ahli seni dan ahli sastra yang bagus, kamu berduyun-duyun lah. No. Yang saya mau kongsikan pada hari ini ialah kita gunakan masa yang sekarang ini, sebab kalau kita lihat kepada dengan bercampur baur saya mau cakap ni. Tapi saya mau bagi tahu begini, sekarang ini kan kita semua kena duduk di rumah. Kan? Disebabkan oleh kita tahulah krisis pandemik yang kita ada sekarang ini. Dan kalau kita tengok pendapat-pendapat ahli epidemiologis, iaitu orang-orang yang tahu tentang bagaimana ciri perebakan virus atau apa-apa penyakit yang bersifat pandemik ni, dia kata kemungkinan besar kita memerlukan sekurang-kurangnya 6 minggu untuk membendung itu. Barulah kita boleh buka semula. Dan mungkin lebih daripada itu. What does it mean? It means that lepas 14 hari bulan ini belum tentu lagi kita akan dibukakan. So barangkali kita akan terkurung lagi dalam tempoh yang agak lama. Dan saya tahu para mahasiswa ini, bukan saja mahasiswa, saya tahu ada juga makcik-makcik Kia dan Pak Abu di sini, itu pun relevan jugalah, semua masuk. Tapi khususnya untuk orang muda ni, kalau sudah dikurung-kurung macam tu kan biasalah orang muda banyak tenaga mau buat itu dan ini, kata mati kutulah kami di sini. Tidak, saya mau bagi tahu bahawa this is the best time for you to channel your energy and your talent to the alternative medium, iaitu media sosial kan. Kita sebenarnya kita tidak tahu sejauh mana jangkauan itu kan, sebab kita tidak pernah mencuba. Saya mau bagi tahu, mari saya mau tunjuk. Ini adalah buku pertama saya, buku sastra saya yang series pertama. Tajuknya adalah Alien Mencari Cinta, diterbitkan oleh ATBM. Tahu apa yang istimewanya dengan buku ini? Selain daripada buku ini menang Anugerah Hadiah Sastra Perdana Malaysia. Hadiah utama kategori buku. Okey. Dalam sejarah, saya menang ini pada tahun 2012. Penilaian 2012, hadiah disampaikan pada 2013. Ketika itu dalam sejarah 41 tahun anugerah ini, 41 tahun bukan 41 bulan, bukan 41 minggu. Sejarah 41 tidak ada seorang pun lagi penulis di Sabah yang pernah menang anugerah ini bagi kategori utama. Kalau kategori iciran yang satu-satu tu ada, tapi masa tu. So this is the first. Tapi bukan itu yang saya mau cakap. Sebab menang anugerah ni kan nanti adalah pula orang kata, macam bagus sangat buku dia. Okay, that is for you to judge lah. You go and read this book. Kalau kata tidak bagus pun tidak bagus. Tapi that is not the point. Point saya ialah keseluruhan puisi saya dalam buku ini dan keseluruhan ilustrasi dalam buku ini yang saya tulis-tulis itu, nampak tu. Ada ilustrasi, ada puisi. Semua ini adalah bermula di media sosial dan juga media alternatif internet. Semua saya tulis di sana dulu. Dan masa saya menulis buku ini, saya bagi tahu saya tidak pernah ada niat pun untuk saya mau menulis akhirnya akan terbitkan sebagai buku masuk dalam medium arus perdana sastra tinggi. Saya menulis saja suka-suka. Saya ni memang suka bersajak daripada dulu menulis sajak. Tapi ada seorang kawan saya ni pada masa dulu dia cakap, Ren, kau ni dah payahlah menulis sajak. Geli saya baca kamu punya sajak. Saya rasa kamu ni kalau setakat buat entry-entry biasa saja ni. Dan orang yang cakap itu adalah orang yang pernah menang
5 kali hadiah eceran sastra perdana. So bila macam tu saya pun sentap lah kan. Jadi saya cakap barangkali I'm not good enough. Saya mungkin bukanlah orang yang boleh menulis sastra, harus perdana hantar pergi majalah ke apa-apa. Tapi disebabkan saya menulis, maka tidak saya tulislah di Facebook saya tulis di blog saya. Sebab yang itu tiada siapa pun boleh halang kamu kan. Dan siapa-siapa pun dibaca. Kalau dia suka, bacalah. Kalau tidak suka, tidak payahlah baca kan. So nobody can judge you because that is entirely your domain. So saya pun menulis. Selama 5 tahun tu menulis banyaklah di sana sini. Tapi saya tengok kan bila saya menulis tu banyak juga yang pergi komen-komen di sana. Saya sukalah dengan puisi kamu very deep. Nampak deep. Ada jugalah yang komen-komen macam tu kan. Lepas tu saya suka lukisan kamu. Saya pun tersipu-sipu. Terutama bab-bab lukisan. Kalau saya melukis tu kan tunjuk macam contohnya ini dulu saya lukis ni. Keluar dalam Facebook saya ni dulu saya lukis ni. Saja sebagai satu terapi untuk diri saya kan, saya buatlah di Facebook tu. Bila kita sunyi, kadang-kadang bila kita tension ke apa, for me it is a therapeutic. Tapi sebenarnya yang maksud dia, kenapa saya lukis ini? Saya lukis ini nampak ke mata-mata. Saya sebenarnya saya mau menggambarkan yang kita ni sentiasa diawasi oleh kumpulan orang-orang penyibuk. Di sana sini penyibuk tu kan, tapi mereka tidak muncul sebagai manusia. Mereka hanya muncul sebagai pengintip saja, suatu mata sahaja. So, bila saya tunjuk gambar di tengah-tengah tu macam tu, sebenarnya saya mau tunjuk, jangan peduli semua pengintip-pengintip ini. Suka hati diorang lah mau mengintip macam mana. Just be yourself. Be proud of who you are. Wow. Inggris bangsawan. Tetapi itulah. Tapi macam mana pun, walaupun saya rasa saya ada makna dalam lukisan saya ini, tapi saya tidak rasa lukisan saya ini adalah cantik. Saya sekadar kongsi sahaja. Jadi bila ada orang puji, wah deep lah ni kan. Saya tersipu-sipu juga, macam malu jugalah. Macam orang cakap, betul kah atau mungkin ini perli saja bani kan. Tapi anyway, sampai satu masa saya sudah tulis-tulis banyak kan. Adakah Encik Hir menonton dalam ini? Encik Hir tidak menonton hari ini. Okey, kalau tidak menonton boleh saya mau mengumpat dia. Encik Hir pada masa itu adalah CEO bagi IT Institut Terjemahan dan Buku Malaysia. Dia CEO. Dia pun mesej saya memang kenal Encik Hir sudah lama. Dia mesej saya lah. Dia kata Ramzah, bolehkah kamu kumpulkan kamu punya lukisan dan puisi-puisi ini untuk diterbitkan? Sebab saya kenal Encik Hir, masa itu sudah berbelas tahun, kawan dan selalu pun bergurau senda dengan dia. Seriously, mati-mati saya ingatkan dia bergurau. Sengajalah untuk perli-perlikan. So saya pun cakap lah, boleh, no problem kan, no problem, nanti saya buat lah. Tapi masa itu dalam hati saya, memang betul-betul I genuinely think that he was just joking lah, saja-sajalah. Jadi, lepas tu habis. 2 minggu lepas tu kan dia buat follow up. Kata janji mau bagi manuskrip, mana pula manuskrip? Serius bah, mau minta manuskrip? Iya. Betul kah? Iya, saya kata. Tapi nanti apa pula orang kata? Nanti orang kata kroni-kroni pula kan. Tulisan macam ni saja boleh masuk diterbitkan oleh ITBN. Nanti orang cakap kroni pula. Sudahlah, saya ini tidak pernah menulis apa-apa sebelum ini. Tidak melukis apa-apa tiba-tiba pula. Dia kata tidak payah. Dia kata, Cik Hir cakap, janganlah risau. Kamu ingat saya ambil kamu punya manuskrip itu terus terbit. Dia tetap akan ikut prosedur biasa. Ada dia punya pewasitan akan dihantar pada orang, and if akan dimesyuaratkan lah. Jadi kalau dia fit kepada kualiti itu bolehlah. So bila Cik Hir cakap macam tu, okeylah, fine lah. Saya pun kumpul. Saya ambil kumpul saya punya tutukan. Saya menghasilkan buku itu. Saya hasilkan buku itu hanya dalam lebih kurang 5 jam saja. Tapi kumpul sajalah. Tulis itu sudah bertahun-tahun kan. Saya ambil saja. Saya langsung tidak sunting, saya langsung tidak edit, saya ambil seketul zop masuk dalam tu. Tapi saya memang tidak perlu edit pun sebab saya ni tidak suka mengejar gampang walaupun entry saya hanyalah Facebook saja, tapi saya tidaklah menulis dengan tata bahasa lintang pukang sana sini, ejaan macam orang sasau kan. Memang I want to put it proper lah because for me that is me. So I need to really so memang saya ambil kutip-kutip saja. Lepas tu saya susun lah dalam tu. Susun tu pun macam saya tengok ikut perasaan saya saja. Saya bahagi-bahagikan. Kemudian saya tulis prakata dia dalam tempoh sejam ke 2 jam lah. Terus saya tulis. Lepas tu saya hantarlah manuskrip tu pada Encik Hir kan. Dan dalam hati saya, bila saya hantar itu,
Itu hanyalah semata-mata sebab saya hormat Encik Khair sebagai kawan dan Tok Guru debat saya dulu, sebagai orang yang lebih tua daripada saya. Purely out of respect. Bila saya hantar tu, saya tidaklah terfikir, oh, bila sudah dinilai ini, mesti dapatlah itu, nanti diterbitkan tu, tidak. Langsung saya tidak terfikir pun macam tu. Tapi tidak lama lepas tu, Encik Khair pun, dia buat, kata akan diterbitkan, bolehkah tanda tangan? Saya terkejut lah. Tapi the rest is history lah. Lepas tu terbit macam tu lah. Akhirnya dia terbit. Sudah terbit tu, tahun tu menang pula Anugerah Sastra Perdana Malaysia. Masa tu saya masih ada di Jeddah. Masa tu saya di Jeddah. So saya tidak ambil lah hadiah tu. Kalau saya ambil hadiah tu kan bingitlah telinga saya kan. Sebab mesti ramai orang akan cakap, oh dia ni entah apa buku dia ni begini-begini, macam mana boleh menang. Saya bukan mau menang pun. Saya mau menulis buku itu. It is my expression kan. Tapi kalau juri sudah kasih menang, takkanlah saya mau tolak kan. So for me, this is not about winning. It is not about winning. But it is about writing something dan tu. Jadi itu yang saya mau cakap di sini ni. Yang saya mau cakap ni, saya balik semula kepada tadi tu membawang dengan gaya bangsawan. Sebab dulu masa di media sosial itu kan, bila saya kata saya membuat entry berbentuk sajak, saya membuat entry berbentuk lukisan, masa itu is purely my expression, purely to express what I feel. Ia adalah satu terapi untuk saya. Tapi walaupun ia satu terapi untuk saya juga, saya tidaklah buat di situ dengan begitu-begitu saja. Fahamkah? Maksudnya ialah buat-buat begitu saja. Kalau saya buatlah sesuatu yang macam, ibaratnya ini macam memasak bahkan. Walaupun memasak itu hanyalah untuk kamu sendiri, dan untuk kawan-kawan yang datang, tapi kamu tidak akan buat tu macam ni, kata, saya mau buat ni, buat betul-betul, because this is my, I want to have something that is nice kan, jadi saya masaklah betul-betul, walaupun ia hanya untuk saya sahaja. Tapi bila kita sudah buat betul-betul, orang lain makan pula, suka pula kan, bagus. So, that is what I mean. Saya rasa, kalau kita menggunakan medium alternatif ini, walaupun untuk casual, membawang saja, betul, banyak sajak saya dan lukisan-lukisan saya sebenarnya ini, adalah membawang. Saya sedang mengumpat orang lain dan di sekeliling saya dengan cara yang orang cakap cara yang tidak bukan menyakitkan hati orang kan, just simbolik kan. Tapi kita buat betul-betul and it produce something. Itulah maksud saya. Jadi sekarang ini kan mahasiswa-mahasiswa terutamanya dan juga yang mahasiswa ada juga yang di sana kan. Thank you so much for joining us. Saya kata, gunalah masa ini. Sebab janganlah membebek, oh ya apapun tidak boleh buat. Kenapa apapun tidak boleh buat? Sudahlah duduk dalam kampus di asrama, mau balik kampung pun tidak boleh. Kita ikut sajalah arahan kerajaan. Kadang-kadang benda-benda macam ni bukan kita minta kan, it happens. When it happens, we just kan kita ikut sajalah, kita macam kita sama-sama membantu macam mana untuk mensejahterakan negara ini kan. Tetapi benda ini tu yang saya kata boleh digunakan untuk mengasah seni dan kreativiti. Okey, bila saya cakap mengasah seni dan kreativiti, mesti ramai orang di luar sana yang macam mana saya mau mengasah seni dan sastra? Saya ni bukannya orang seni, saya ni bukan orang sastra. Saya bagi tahu I have to be very honest about it. Kalau kamu kata bahwa kamu itu orang yang tidak reti seni dan tidak reti sastra, bermakna kamu tu bukan manusia, kamu tu adalah binatang. Hanya binatang yang tidak ada seni dan tidak ada sastra. So don't ever say that. Semua kita ini ada seni, ada sastra. Cuma kita perlu melihat di mana kekuatan kita, di mana ekspresi kita kan. Mungkin bukan semua kita ini nanti bila sudah membuat lukisan itu expect, oh kami pun mau ikut macam Rendam lah, boleh buat pameran sampai di Riyadh. Pesta buku antarabangsa Riyadh kan mewakili Malaysia, oh boleh menang anugerah sastra perdana. No, that is not the point. Kan? Sebab mungkin kita semua tidak, tapi tidak semestinya kita menzahirkan sesuatu. Dan saya mau cakap juga, tidak semestinya kamu tidak boleh pergi lebih jauh daripada itu. The thing is, you have to try. Cuba.
Kamu ingat dulu saya ni ada merancang untuk akhirnya ada menulis buku dan puisi-puisi itu dikumpulkan menang sastra perdana? Tidak. Pada masa ketika saya menulis itu, I just want to express myself. I just want to make full use of this alternative medium ataupun media sosial ini, media internet ini untuk menzahirkan apa yang kita rasa sebagai satu terapi, sebagai satu pemugaran intelek untuk kita. Sebab kita ni pun, kalau kita tidak ekspres diri kita, maka akhirnya kemahiran pemikiran kita ni tidak akan berkembang. Ramai orang kata, oh bagus, saya sebenarnya membaca saja, tidak payah saya menulis di mana-mana. Membaca saja tidak cukup, sebab membaca itu teori sahaja. Kamu juga perlu ada aktiviti menulis. Kalau kamu ni pemalu sangat, tidak mau muncul dalam media massa, tulislah diary, kan? Tulis dalam diary tiada siapa simpan. Besok kamu sudah mati, orang tengok, mungkin dia agung kan, diterbitkan menang, buku antarabangsa menang. Tidak apalah kamu berbanggalah dalam kubur kan, begitu. Tetapi pada saya adalah terjun ke dunia media sosial ini adalah satu ekspresi diri yang paling agung. Ia adalah pendemokrasian tau. Kita ni banyaklah komplain di dunia. Tengok baru-baru ni kan kerajaan umumkan bantuan untuk rakyat kan. Macam-macam lah diumumkan bantuan. Begitu komprehensif pun masih lagi orang komplain. No, I'm not criticizing you. Kita ni boleh komplain. Bagi saya itu adalah hak kita semua. Komplain lah, tiada masalah, zahirkan apa semua dan sebagainya. Kan? Tetapi maksud saya di sini ialah we have to be part of it. Itu saya kata, ada orang ni kata, kau ni kan pegawai utama di universiti. Buat apa kau aktif dalam media sosial ni menulis yang bukan-bukan lagi? Masa saya di kementerian dulu pun begitu juga. Kau tahu kamu ni TKSU, mana boleh kau begitu-begitu dalam media sosial? Kita semua ini manusia. Pada saya, selagi apa yang kita tulis itu tidak melanggar konsep agama dan konsep rukun negara, why not? Why not we express ourselves? Kan? Sebab dunia ini adalah dunia demokrasi sekarang ini. Kita mahu supaya suara kita didengari. We want to be part of the game changer. Saya tidak kata, tapi saya bagi tahu banyak dasar negara sekarang ini diolah hasil daripada suara grassroots. Dan suara grassroots itu di-capture daripada media sosial lah kan. So you don't want to be part of it. Gitu. Tengok. Punyalah geram tu kan sampai keluar orang putih. Okey, sekejap. Saya mau tengok dulu apa yang kamu tulis-tulis semua ni. Okey kah, tidak kah? Tengok dulu kalau ada apa pertanyaan. So, ada apa-apa? Saya tengok kalau ada yang pertanyaan. Banyaknya soalan-soalan. Begitu juga. Sekarang ini diolah hasil daripada suara grassroots. Dan suara grassroots itu di-capture dan so you don't want to be part of it. Okay, saya punya penerbit buku sekejap. Penerbit, ini buku saya. Ini adalah buku, sebelum ini saya sudah ada buku, ni. Bukan buku akademik Saya sudah 3 buku, ini adalah buku sastra, buku puisi. Semua ini kecuali yang kuning ini adalah bercitrakan media sosial. Semua itu saya olah di media sosial. Saya tidak pernah terniat pun untuk tulis sebagai buku dalam media sosial saja, kemudian saya kumpul-kumpul jadi buku. Nih. Yang ini pun, ini adalah masuk pertandingan. So kalau pertandingan tu kena tulis bukan media sosial lah kan. Tapi banyak saya dapat ilham pun daripada aktiviti saya media sosial. Setahun saya menulis ini, menanglah ni. Ini adalah salah satu daripada 10 pemenang sayembara puisi ITBM tahun 2015. Hebat tu walaupun top 10, walaupun tidak menang nombor 1, top 10 tu bagus lah. Lebih daripada 300 penyertaan seluruh negara dan bukan semua calang-calang, bukan penulis puisi tapi jalan yang masuk, semua yang hebat-hebat lah. Okay. Tapi ini adalah buku pertama saya. Bukan sastra. Dia diterbitkan oleh studio Anai-Anai. Saya nampak komen si Lan Naga-Naga. Lan Naga-Naga tu adalah pemilik kepada studio Anai-Anai. Dioranglah menerbitkan buku saya. Dia kata geram je saya tengok collar dia ni. Dia cakap, mau betulkan saja. Panas. Sebab tu dia kena tayang sikit dada.
di sini nih. Rumah saya ini, bukan ada ekon nih, rumah panjang nih. Saya sekarang ini berada di rumah panjang, rumah Pangi. Saya sekarang ada di rumah Pangi. Di rumah Pangi saya ini salah satunya adalah rumah panjang. Nah ini rumah panjang lah saya ini. Jadi rumah panjang mana ada ekon kan, panas kan dekat dengan pantai. Ha, ini. Bukan Travelog Haji. Ini pun buku ini pun sebenarnya adalah catatan-catatan saya. Semasa saya di Jeddah, punyalah Sunni, tahulah duduk di padang pasir di Arab Saudi sana kan. Di Arab Saudi itu wayang pun tidak ada, taman tema pun tidak ada, karaoke pun tidak ada kan. Kalau pergi mall pun depression sebab dia asingkan lelaki dengan perempuan kan. Lepas tu ada setengah-setengah kedai itu hanya family saja. Bila kita masuk ni kan, la, you bukan family, you are not family, cannot, macam-macam lah. So depressed lah di sana. Belum lagi dengan perangai Arab dia semua yang macam Han kan. Okay. Anyway, saya tulislah di sana tu sebagai satu ekspreskan sebagai satu saya buatlah catatan tentang pengalaman-pengalaman saya di sana. Jadi pengalaman-pengalaman saya di sana tu saya buatlah dalam Facebook. Lepas tu tiba-tiba lah naga-naga ini ataupun si Mohzan lah studio anak-anak. Bolehkah kami terbitkan kamu punya catatan tu? Macam best saja. Memanglah best. Rem Dumble kan yang menulis. Maksud saya ialah kadang-kadang itu saya kata media sosial ini adalah tempat terbuka, adalah medium yang mendemokrasikan sastra dan seni. Kamu buatlah di sana. And if somebody see that what you are doing is, worth sharing with the world, nanti dia akan bagilah kita peluang untuk bagilah peluang kepada kita untuk untuk dibawa ke arus perdana lah. Begitulah maksud saya kan. Nah itu yang saya kata, kita mau membawa di media sosial mestilah dengan cara bangsawan. Kalau saya membawang di media sosial ni mengutuk Arab Saudi itu dengan bukan cara bangsawan, maka sudah tentu tidak ada penerbit yang berminat untuk menerbitkan apa yang saya tulis. Walaupun niat asal saya membawang itu bukan untuk diterbitkan, just to express my feeling kan. Tapi mungkin sebab ada ciri-ciri bangsawan dalam penulisan saya itu, maka diorang pun terhege-hege lah. Bukan terhege-hege. Beria-ia datanglah minta terbitkan buku itu. Dan, ini saya mau riak sikit Okay. Siapa yang tidak suka mendengar orang-orang riak dan takbur, tutup sekarang ini. Pergi kamu di dapur, minum air dulu. Sebab saya sekarang ini sedang mau meriak ni. Buku ini bila diterbitkan adalah salah satu buku indie bestseller di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2017, 2018 dan 2019. 2018 tu adalah sikit-sikit, 2017 tu pun adalah sikit-sikit. Tapi 2017 masa dia mula-mula awal tu memang top meletup. Kalau di indie kalah buku Rafi Harumin. Rafi mana kau? Kalah buku kau kan? Tahun ini kau pun ada terbitkan 2 buah buku. Saya ada 1 buah buku. Tapi pada hujung Pesta Buku Antarabangsa tu selepas 1 minggu lebih, maka saya berada di kedudukan nombor 1 buku ini. Okay. So itulah. Kita mesti membawang dengan cara bangsawan. Okay. Next point saya. Banyak sudah pula saya membebel ini. Saya mau bagi tips lah pula kan. Sebab bila saya cakap macam ni, mestilah ada di kalangan penonton-penonton saya yang ramai ini, dia tertanya, saja membawang bangsawan itu boleh jadi buku bla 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 bla. Tapi bagaimana caranya supaya akhirnya kita boleh untuk memudahkan kita untuk bukukan apa yang kita tulis. Ini saya mau bagi tips. Sebab misalnya buku ini datang daripada entry Facebook saya selama 2 tahun. Bayangkan, kalau tiba-tiba pada tahun yang kedua tu, hujung tu, baru mau dibukukan, mati kita. Gimana mau kali ini Facebook ni kan punyalah banyak tu kan. Takkanlah scroll down. Lepas tu sudahlah banyak lagi entry-entry lain kita yang tidak berkaitan apa semua. Pening kepala kan. Okay. Sekarang ni saya mau ajar macam mana untuk mengarkibkan bawangan-bawangan kita di media sosial.
supaya mana tahu besok-besok ada orang berminat untuk menerbitkan tulisan kita, maka mudah untuk kita mengumpulkan karya itu. Okey. Cara yang pertama, ini kalau di Facebook, saya belum bercakap tentang Instagram dan media-media lain. Ini di Facebook saja. Facebook ini paling mudah untuk kita kumpul. Kenapa tahu? Sebab dalam Facebook ada function yang dipanggil sebagai album. Kan? Jadi masa di Jeddah dulu, semua entry saya tentang Jeddah dan semua entry tentang Jeddah tu kan saya arkibkan di dalam satu album. Saya namakan dia sebagai Life in Jeddah. Life in Jeddah. So semua tentang tu saya masukkan dalam tu. Saya masukkan di dalam album. Tapi syarat dia untuk kita albumkan, dia kena ada gambar. Jadi setiap entry itu mesti ada gambar. Kalau dia entry itu hanyalah entry status sahaja tanpa gambar, maka dia tidak boleh dialbumkan. Sebab itulah semua entry saya di Facebook saya albumkan supaya saya boleh kategorikan tahu. Ada yang saya kategorikan sebagai memberi khutbah, ada kategori sebagai puisi, ada yang saya kategorikan sebagai citra Sabah yang berkaitan dengan citra Sabah, ada yang saya kategorikan sebagai tradisi Bunduliwan. So kadang-kadang kan saya menulis tentang tradisi community saya di mana saya berasal. So saya arkibkan itu dalam album-album yang berbeza. Jadi kalau besok-besok katalah saya mau terbitkan buku, tapi biasanya saya jarang ada usaha untuk menerbitkan buku. Biasanya orang datang mengoffer untuk menerbitkan tulisan saya. Wah, kelas kan. Tapi serius, ya serius. Jadi kata, okey, kamu mau apa? Saya bolehlah bagian dengan penerbit itu kan. Okay, kamu mau tulisan saya mana? Kalau mau puisi, okey, kasih tahu puisi. Nanti saya buka album puisi. Kalau kamu mau tentang bebelan-bebelan saya tentang isu semasa Malaysia, saya ada album khas untuk itu. Kalau kamu mau tentang pengalaman saya semasa saya di Jeddah atau di Putrajaya, okey, ada di sana dan sebagainya. So itu salah satu cara yang paling mudah di mana kamu boleh albumkan. Cuma masalah bagi album ini, masalah bagi mengalbumkan ini ialah kalau kita kadang-kadang kan kita buat entry kita tu melalui handphone kita, ialah misalnya kalau kita menggedik merata-ratakan, kita pun indahlah selalu membawa kita punya komputer kan, kadang-kadang kita bawa handphone saja dan tiba-tiba kita ada nampak satu benda yang kita perlu rakam dan kita perlu tulis sebab dia sangat menarik, maka kita pun ni. So kalau dalam handphone ni kadang-kadang susah untuk kita albumkan dia sebab function dia itu is not that friendly. Boleh tapi susah sikit. So saya akan tunjuk satu lagi cara untuk mengalbumkan ataupun menyusun kita punya entry-entry itu supaya besok apabila kita ingin koleksikan sebagai buku atau apa-apa saja bentuk penerbitan, dia lebih mudah untuk disaring dan dicari. Kamu semua tahu tentang apa yang dipanggil sebagai hashtag kan? Jadi untuk hashtag ni, okay, saya memberi tips sambil mengumpat. Okay. Hashtag ini sebenarnya digunakan dengan 3 kaedah, dengan 3 cara utama. Ramai daripada, saya tahu ramai orang yang buta media sosial ini yang hanya bermedia sosial for the sake of media sosial ini, dia tidak faham apa fungsi hashtag tu. Orang buat hashtag, dia pun sibuk buat hashtag kan. Ikut-ikutan, bandwagon lah orang kata. Tapi sebenarnya dia ada masalah. Bukannya saya I'm not judging you Kalau ikut buat tu ikut-ikutan saja, suka hati saja pun no problem, tidak ada masalah. Sebab ini media sosial, bukan kita kacau orang kan. Kita buatlah apa yang kita suka kan. Saya cuma mengatakan bahawa ada orang yang begitu. Bukan saya kata orang yang begitu itu salah, no. So hashtag ini digunakan dengan 3 hashtag ini digunakan dengan 3 tujuan utama. Okay, tujuan yang pertama adalah untuk meningkatkan visibility kita punya entry, kan? Jadi untuk meningkatkan visibility entry kita, maka kita akan buat hashtag yang popular. Sebagai contohnya macam ni. Macam contohnya sekarang kan, orang semua sibuk stay at home kan? Jadi kita pun mau buat entry stay at home
Jadi kita pun mau, kalau boleh kan, biarlah orang nampak bahwa saya punya entry ini kan. Sebab saya stay at home, takkanlah orang saja. Saya pun mau juga satu dunia tengok apa saya buat di. Jadi dia letaklah stay at home. Sebab bila kita letak hashtag stay at home atau tourism, contohnya macam ni kan, maka semua orang lain yang menggunakan stay at home, Sabah tourism ini, dia akan terarkib di dalam satu katalog khas. Faham? Maksudnya lebih mudah untuk visibility. Sebagai contohnya, katalah hari ini kan saya mau tengok apa bah orang buat stay at home hari ini di Malaysia kan. Jadi saya klik, atau di dunia kan. Jadi saya kliklah stay at home. Jadi bila stay at home, keluarlah semua entry-entry yang stay at home kan. Jadi ada macam-macam di sana. So inilah. So ini meningkatkan visibility. Kamu pernah nampak tak biasa ada orang bila dia baik tu kan, hashtag dia lebih panjang daripada entry dia. Punya banyak. Daripada atas sampai bawah hashtag semualah bermasukkan. Kadang-kadang dia bercermin saja muka dia di cermin begitu gambar dia kan. Tapi hashtag dia itu kan macam living in the campus ataupun serving the rakyat. Macam kita kata apa pula dia ni serving of the rakyat ini, kau picit jerawat saja di anu tu. Orang tu sebenarnya dia mau visibility. Dia ni tamak. Dia suka like tu. Dia mau supaya semua orang dia punya entry ini. Jadi semua hashtag yang sedang trending pada masa itu dia masuk di sana. Walaupun sebenarnya apa yang dia post itu bukanlah kaitan sangat dengan yang trending itu kan. Jadi kalau kamu nampak orang buat entry, suka banyak betul panjang berjela-jela hashtag tu. Orang itu adalah kategori gila glam. Gila glam. No, this is not a bad label pun. Kan, bukan kita mau mengumpat ke atau judge you. But, well, we are just it is just memang kamu gila glamour. Sebab biarlah kamu mau glamour sangat kan sampai semua kamu masuk yang tidak berkaitan dengan entry kau pun kau kasih masuk juga. Now, ini yang saya selalu buat. Satu lagi adalah hashtag ini digunakan untuk kategorikan, untuk katalogkan entry kita supaya besok bila kita cari senang. Jadi untuk yang itu kita gunakan hashtag yang bersifat unik untuk kita. Yang tadi yang saya tunjukkan, itu adalah global. Semua orang guna tu, dia sedang trending. Jadi kita pun mau minta puji supaya orang nampak kita punya ni, kita pun pakailah yang itu. Tapi yang ini bukan untuk visibility. I do this. Misalnya, ini antara hashtag di dalam saya punya media sosial. Sama ada Instagram ataupun di dalam Facebook. Tujuan dia ini bukan suka-suka. Kamu ingat ini minta puji kah? Tujuan dia supaya besok, kalau saya mau mencari semua entry saya tentang rem khutbah, maksudnya rem khutbah ini biasanya saya bercakap tentang kritikan sosial. Kan? Ada sesuatu yang sedang meletup masa kini tentang keadaan masyarakat sekeliling. Jadi saya pun kritik lah. Jadi saya hashtagkan dia sebagai rem khutbah. Supaya besok, kalau saya ingin membukukan semua entry saya yang berkaitan dengan rem khutbah itu, saya klik saja rem khutbah, maka semua keluar tu rem khutbah. Tapi sebelum kamu buat hashtag yang berbentuk katalog macam ni, kamu uji dulu. Kalau kamu tiba-tiba klik rem khutbah tu kan, keluar pula bukan kan. Yang bukan entry kamu pun entah daripada mana-mana kan. Kamu ubahlah kamu punya hashtag tu sebab bermaksud hashtag kamu itu tidak unik. Tapi rem khutbah ini adalah unik. Memang saya sudah cek. Semua kalau saya buat rem khutbah memang saya punya entry sahaja yang tentang khutbah. Jangan pula kamu pergi minta puji kan. Lepas ni kamu ciplak saya punya ni rem khutbah. Sekali saya buka kamu, sekali saya besok saya klik kan keluar pula gambar kamu yang bukan-bukan sebab kamu mau sabotaj saya. Original poem by Rem ni pun salah satu kategori saya iaitu saya buat semua puisi-puisi itu saya tagkan ini supaya besok senang saya untuk cari. Saya klik saja semua saya dapat. Saya kena letak original, mesti kamu cakap, apa bah ni? Kenapa pula letak original? Poem by Rem pun cukup lah. Sebab itu pun sudah memadaikan, mau lagi minta pujikan original. Saya kena tulis original. Sebab poem saya di dalam tu ada juga yang tidak original. Maksud saya tidak original itu adalah puisi-puisi yang saya tulis tetapi telah pun diterbitkan. Maknanya dia telah pun diterbitkan dalam buku ataupun media-media lain. Jadi bukan original lah tu kan. Jadi kalau yang pertama sekali saya post di dalam tu, saya tulislah original kan. Sama juga dengan saya punya satu lagi adalah original doodle by Rem supaya senang saya mau mencari saya punya doodle tu. Okay. Yang ketiga,
tujuan hashtag yang ketiga adalah, tadi itu yang pertama itu adalah supaya kita trending kan. We want to increase our visibility. And because of that, we use certain hashtag that will help us to be, orang cakap apa, collected among all those yang sama-sama lah kan, yang sama-sama menulis ataupun post benda yang sama. Macam contohnya nanti Olimpik akan datang ni kan, Olimpik, Tokyo Olimpik kan, kamu letaklah Tokyo Olimpik. Jadi bila kamu tulis itu Tokyo Olimpik, maka kamu punya entry itu akan terangkai dengan semua orang yang menulis tentang Tokyo Olimpik kan. Jadi visibility kamu tu banyaklah sikit, orang daripada Nicaragua, Kenya, Jepun, daripada Papua New Guinea, daripada Mozambik, semua dapat tengok entry kamu. Sebab dia telah pun terangkai. Lepas tu saya kata tadi, satu lagi gunanya adalah untuk catalog. Itu untuk kegunaan kita sendiri. Supaya besok senang kita gali balik kita punya entry yang kita telah buat. Tapi kalau kamu ni suka membawang yang tidak bersifat bangsawan, membawang tepi jalan, atau membawang tepi tingkap, atau membawang tepi jalan, dah payahlah kamu katalogkan. Sebab itu semua adalah entry-entry yang tidak perlu digali sebulan. Anyway, tujuan yang ketiga adalah minta puji semata-mata. Nampak? Saya pun selalu juga buat hashtag macam ni. Hashtag kita ni, tu dia lain naga-naga. Dr. Ren hantar manuskrip. Pesta Buku Antarabangsa kan sudah ditunda. Sebenarnya hari itu saya mau hantar sudah. Tapi disebabkan Pesta Buku Antarabangsa itu telah ditunda, maka saya tundalah penghantaran skrip. Sebab saya saya punya skrip buku itu diterbitkan untuk PBKL, untuk antarabangsa. Barulah glamour kan. Tahu boleh jadi bestseller lagi. Anyway, ini yang minta puji ni. Selalu pun saya buat yang ini nih. Tapi sebenarnya, kalau saya gunakan ini, ada orang minta puji sesuka hati dia. Okeylah, saya tidak mau mengumpat orang lain lah kan. Tapi kalau saya gunakan ini sebenarnya adalah parodi. Sebenarnya ada benda yang kita mau tulis di situ, tapi kalau kita tulis secara terang-terang, kita takut orang tersinggung. Jadi salah satu caranya ialah kita buat parodi macam ni. Supaya bila orang nampak itu kan, oh itu pula maksud entry dia ini. Tetapi benda itu tidak ditulis secara eksplisit kan. Jadi orang bilang, mengumpat orang pun bertapuk-tapuk bah. Jadi macam okey sikit lah kan. So beginilah. Ini adalah benda-benda yang macam tu. Okay. So kamu sudah belajar kan? Kamu sudah belajar. Banyak sudah yang saya ngomong ini. Apa lagi yang kita ni? Ace. Mana si Iskandar? Wah, Iskandar ni siap lagi membidas. Saya kata tadi hanya binatang yang tidak berseni. Dia kata di sini even binatang pun hidup berseni. Ya, betul. Betul. Binatang pun hidup berseni. Sebagai contohnya, kamu tengok bah siput-siput di pantai itu kan. Kalau kamu pergi di pantai pagi-pagi, macam saya ni, rumah saya kan, jangan kamu jealous 5 minit saja daripada pantai yang salah satu pantai yang tercantik di pantai barat Sabah, Pantai Sabandar. Luas pantai dia itu. So 5 minit saja jalan kaki. Kalau saya pergi kan, kalau pagi-pagi pergi itu kan, wah kita akan nampak lukisan yang sangat cantik di pantai. Macam-macam corak dia, sangat abstrak. Kadang-kadang dia itu kan membuatkan kita berfikir. Artinya siapa? Ketam dan siput. Diorang pun ni juga kan. Burung merpati saya pun. Kalau di depan rumah saya ni kan, hari itu ada kawan saya datang. Hari itu dia ada kawan saya datang di depan rumah saya. Tengok di lantai depan kucing dia ni, di depan saya ni kan, di simen dia itu ada tanda-tanda hitam bah. Dia kata, apa? Macam mana kau buat tanda-tanda hitam ni? Macam cantik pula, berseni pula. Sebab dia macam seolah-olah, simen tu simen biasa, saya tidak tiles. Tapi dia ada hitam, bertumpuk-tumpuk begitu dan sebagainya. Tapi dia nampak macam corak, seolah-olah macam klasik punya tiles. Dia kata, macam mana kau buat ni? Saya cakap, ini bukan saya buat ni. Saya cakap, jadi siapa yang buat ini? Sebenarnya macam ni, di atas bumbung saya ni, ada satu para-para tu burung merpati saya, ada sekumpulan burung merpati saya suka pergi bertenggek di sana. Jadi diorang punya jatuhan-jatuhan najis tu, kalau jatuh tu datang di situ lah kan.
Kemudian penjaga tukang kucing saya pula, sebab benda itu di depan kandang kucing saya, dia akan bersihkan lah tu tiap hari atau kadang-kadang seminggu sekali. So bila dia bersihkan, dia sudah lama-lama melekat di sana kan, adalah tanda-tanda dia itu. Tengok, nampak. Tai burung merpati pun ada seninya yang tersendiri. So kalau kamu cakap, oh saya tidak tahulah, I cannot relate this. Saya ini bukan orang seni, saya ini bukan orang sastra. Maka mungkin kamu ini alien. Alien pun tahu juga bersastra. Mungkin sangat sesuai untuk kamu menjadi pokok. Tapi pokok pun kadang-kadang ada juga seninya, cara dia tumbuh itu kan. Tapi anyway, itulah. So sekarang ni apa lagi? Okey. Ini yang last sekali ya, perkongsian saya yang terakhir sekali. Selepas itu saya mau bagi beberapa tips apa buku-buku yang boleh dibaca oleh mahasiswa khususnya sebab kamu ni adalah orang muda. You are the game changer for our nation, kan? So kita tidak mahu orang-orang muda ini yang tidak inovatif, yang tidak berfikir di luar kotak. Dan salah satu sebab kenapa nanti mahasiswa ni marah pula kalau saya cakap. Tapi kan kata-kata saya satu orang, kenapa kita mempunyai kadar keraduan menganggur yang tinggi? Susah mau dapat kerja. Salah satunya sebab kita tidak ada soft skill. Dan soft skill yang paling penting sekali adalah creativity, agility, agile. Maksudnya, majikan-majikan ni mau seorang yang bila kamu berada di sana, you know what to do. You have high common sense, bah. Bukan kau hanya tahu kalau kau engineer, kau tahu semua yang teknikal apa semua itu, beribu-ribu orang tahu teknikal. Atau kalau kamu geografi, tahu macam mana melukis peta dengan baik, macam mana menerjemahkan itu. Technical skills, everybody got it. In fact, sekarang ini, robot pun kadang-kadang ada technical skill yang lain daripada manusia. Yalah, contohnya macam SPSS kan. SPSS, dia punya SPSS yang robot itu, software di dalam tu kan, kemahiran statistik dia mengatasi orang yang paling pandai statistik dunia pun. Sebab semua statistik dia tahu kan, dia run 5 saat saja, 10 saat saja boleh dapat keputusan kan. So skill is ni. Tapi technical skills is, I'm not saying that it is not important, but it is not something that would put you at the edge of others kan. Sebab ramai ada orang begitu. Tapi it is the soft skill. Dan kebanyakan kita ni, kita tidak ada soft skill. Sebab itulah, kita tidak membiasakan diri kita berada dalam satu budaya yang mengasah benda itu. Mengasah pemikiran kita, mengasah kreativiti kita. Sebab itu saya suka sangat dengan si Iskandar ini bila beria-ia dalam grup. Kami ada grup kelab pendebat UMS. Cik Kam, saya sudah tubuhkan satu kelab ni, kelab penulisan dan alumni, kelab pena UMS yang mengkhusus kepada penulisan. Saya suka. Sebab benda itu dia akan menggalakkan dua aktiviti yang akan membudayakan kita kepada pemikiran inovatif, pemikiran tinggi dan pemikiran kreatif. Okay. Sekejap saya tengok dulu apa yang orang-orang tanya ni. Mana tahu ada yang boleh dijawab kah? Sekejap. Nampak saya ini umur belasan tahun tapi sebenarnya saya sudah tua. Mata saya ini tidak berapa nampak, rabun dekat sudah. Sinaga-naga lah, ini TV untuk mahasiswa. Rafi, kita salah TV. Tidak, saya kata tadi, ini TV ni adalah untuk mahasiswa dan untuk mahasiswa. Kamu tu masuk dalam golongan mahasiswa. Okey juga, relevan juga untuk di sini. Rafi, tidak payah aku off. Jangan pandai-pandai off. Okay. So, kadang-kadang kan saya di Facebook pun dia lah bagus sangat. Nanti kamu bilang minta puji pula. Tapi kadang-kadang saya dapat juga beberapa
PM tepi lah tanya kata dia kata Rem kadang-kadang saya suka baca kamu punya tulisan-tulisan ini sebab bahasa dia kadang-kadang penyampaian dia sebenarnya dia macam ni. Kadang-kadang bila kata, bolehkah kami belajar macam tu? Pada saya, it is about expression tau. You cannot learn expression. Expression ini adalah apa yang ada dalam diri kita. Kamu tidak boleh bawa, dia tu macam tu lah, saya mau ikut dia lah sebab macam best. Tidak. Bukan semua orang bagus dengan cara orang lain. You have to be yourself, kan? Cuma kita ni kena berani sikit. Sebab itu saya kata, media sosial ini adalah platform demokrasi. Mendemokrasikan idea, mendemokrasikan pembawaan pemikiran. Tidak ada lagi istilah. Kalau dulu sebelum ada media masa ni kan, yang boleh tulis di surat khabar hanyalah orang-orang yang pandai menulis. Dan definisi bagi pandai menulis ini, tata bahasa kau kena bagus, kau mesti ada pengetahuan tentang ini, kesopanan kau mesti begini dan sebagainya, kan? Bukan saya kata kita tidak perlu sopan, tidak. Cuma barangkali dulu kaedah dia dibuat bukan sangat rigid. Yang mana akhirnya wacana itu hanya boleh kepada orang-orang tertentu. Tapi dengan adanya media sosial, kita sekarang ni dia telah didemokrasikan. Kita boleh zahirkan cara bagaimana kita. Selagi kita tidak melanggar hukum negara. Dan kadang-kadang tu kan ada juga orang komplain di sini. Masa saya di kementerian dulu pun ada orang komplain pada bos saya. Masa di UMS ini pun ada komplain. Dia kata, ni. UMS punya staff ni atau dulu di kementerian punya staff ni. Kenapa dia tulis begitu, begini dan begitu? Saya pun pelik. Saya bagi tahu I'm very reasonable. Saya ni bukan suka menulis yang bukan-bukan. Tapi kalau satu benda yang kita tulis itu dalam tu katalah ada 500 orang komen. Dan dalam 500 orang komen tu ada 1-2 saja yang ni. Ada 1-2 saja yang macam they find, this is offensive kan. Meaning that bukan saya yang ada masalah, kamu yang ada masalah. Kalau lebih separuh yang kata itu ada masalah, then I need to review lah, saya kena ada masalah. Kadang-kadang orang tidak faham tentang konsep metafora, konsep analogi. Bila kita berada dalam media sosial ini, kalau kita mahu membawang dengan efektif dan orang boleh mengikuti sebab orang suka kita personalize lah bila di dalam media sosial ini. Orang tidak mau membaca macam journal articles ataupun dalam media arus perdana. So kalau macam tu baik saya surat khabar, lebih baik saya baca rencana majalah kan. So kita kena guna metafora kadang-kadang. Dan untuk memberikan metafora itu, kita kena buat analogi. Dan kadang-kadang analogi itu barangkali kita nak macam, ini terlalu bercitra haiwani atau binatangi. Tetapi sekiranya konteksnya adalah betul dan dia tidak digunakan secara berlebih-lebihan, maka sebenarnya dia adalah merupakan pemerangkap. Dia macam ibaratnya, dia adalah tarikan kepada mesej yang lebih besar. Kamu ada mesej yang lebih besar. Tapi orang tidak peduli pada mesej yang lebih besar itu sebab kamu tidak ada pengikat di sana. Kan? Misalnya ibarat ni lah, kadang-kadang kamu pergi satu kedai, di kedai itu kamu jual macam-macam tau. Kedai makanan ni, restoran. Kamu punya rendang sedap, kamu sedap, nasi goreng kamu sedap, macam-macam. Tapi macam orang tidak berapa mau. Tetapi kalau kamu buat katalah sambal, dan sambal kamu itu, kamu buat betul-betul kan, meletup, pedas. Mestilah orang komplain kan, kontroversi, pedas. Tapi orang jadi cakap-cakap kan. Dia boleh menjadi sebagai satu penarik di sana. So sometimes we need to create, dalam bahasa kasarnya adalah publicity, just to make sure that people look into the message that we are communicating. Kan? Kadang-kadang itulah kita tulis begini sikit, kata dia ini melucah. Itulah dia tidak berfikir. Itulah kadang-kadang ni kan. Kadang-kadang orang yang belajar seni ni pun, kadang-kadang belajar sastra ni pun, bukannya belajar cukup, tidak tahu pun tentang konsep bahasa retorik, bahasa hyperbola, bahasa metafor, itu pun semua tidak faham. Sebab itu, walaupun graduan seni, graduan sastra, tapi tidak pernah menang hadiah. Jangan kata hadiah sastra perdana Malaysia, hadiah sastra Sabah pun tidak pernah menang. Mungkin hadiah sastra kampung dia sendiri pun tidak pernah menang. So inilah jumud. Dan kejumudan dia itu dia bawa pula, sebarkan pula kepada orang-orang lain kan.
we have to be open, kan? Sebab kita mesti ingat di dalam media sosial ini kita dikawal oleh satu set. Jangan kata bahawa media sosial ini pun macam tu saja. Kalau kamu sudah terlalu teruk, kamu akan dikecam tahu satu Malaysia. Selagi kamu tidak dikecam satu Malaysia, selagi kamu tidak dikecam bertalu-talu, bermakna what you are saying is reasonable. And you should, tidak payahlah kamu buat ni. Tapi itulah. Tapi that is the risk lah. Pada saya, semua ini membuatkan kita sebagai seorang manusia lebih resilient lah. Kita tidak boleh cepat sentap di dalam media sosial ini. Kan? Sebab media sosial ini, kawan saya Saharil, dia kata ibarat kita bertelanjang. Betul lah. Kita bertelanjang kepada dunia. Di mana kita ni kan semua. Tapi bukanlah telanjang secara fizikal. Jadi bila kita telah bertelanjang dan ni, bermakna kita sangat telus. Saya bagi tahu pada saya, media sosial saya ni kan, masa saya pergi, saya ini secara mudah lah dulu, sebelum saya pergi ke Putrajaya lah, saya ni pernah di secondary di Putrajaya tahu, 3 tahun, 2016 tu. Kamu, okay, ni pun nanti bila saya cakap macam ni, kamu cakap minta puji pula. But I just, because I need to stress this point because it will be the departing point of what I'm trying to share lah. Saya di sana timbalan ketua setiausaha. Timbalan ketua setiausaha tu adalah nombor 2 dalam kuasa eksekutif decision maker kementerian tahu. Tinggi tu kementerian punya level federal lah, orang nombor 2. Tapi saya ni orang tidak pernah kenal bah. Betul. Memanglah orang bising di sana kan. Siapa bah dia ini? Sebab selalunya yang pergi kepada TKSU tu, walaupun dia adalah secondment, is somebody that is already mungkin well known lah. Kalau ambil daripada universiti pun bukanlah seorang yang relatif ni. Ialah masa tu saya di UMS sendiri pun paling tinggi jawatan saya adalah timbalan pengarah. Kan? Seorang luar, mungkin UMS orang kenal lah. Tapi di luar siapa yang kenal kan. So memang orang macam-macam tahu. Orang ni siapa ni kan. Macam mana dia ni apa semua ni kan. Dan saya tahu orang akan bercakap begitu. Sebab ada kawan saya daripada Putrajaya pun beritahu, kamu tahukah kamu mau pergi di sini ni? Ramai orang sudah cakap-cakap begini ni, tapi sebab saya kenal kau, saya diam sajalah. Macam dia ni, macam ni. Oh, jadi saya pun berdebar tahu. Serius. Pressure juga berdebar mau pergi di sana tu. Mau pergi di sana tu berdebar. Tapi surprisingly, saya rasa bila saya sampai di sana, it is not so difficult to connect them in terms of hubungan manusiawi itulah macam diorang pun cepat mesra dengan saya. Diorang pun terkejut boleh cepat ni apa semua tu. Tapi selepas beberapa bulan apa semua adalah beberapa pegawai saya datang ni. Sebenarnya dia kata macam ni, dia kata Dr. Rem sebenarnya sebelum Dr. Rem pergi di sini ni macam kami tidaklah suspend sangat bila masuk tu. Saya kata kenapa? Kami risik sudah. Kami tengok media sosial, kami tengok Facebook. Dia cakap, kami baca lah semua yang ditulis-tulis tu. So basically we know you. Who are you in person? Jadi because of that, it is much easier for me to connect to them. Nampak? Bila kita bertelanjang kepada dunia, bila kita transparent kepada dunia, sometimes it give advantage. Kan? Sebab saya tidaklah. Saya tahu dalam walaupun kadang-kadang saya brutal di media sosial, saya tidaklah menulis yang bukan-bukan yang saya kata melanggar undang-undang negara atau melanggar rukun negara. Melanggar yang lain-lain tu your preferences ke apa semua apa saya peduli. Kamu ingat kau saja yang saya perlu layan hati. Tidak main-main. Main-main saja bah. Saya dengar nasihat. Kadang-kadang orang menegur di dalam media sosial. Saya juga ada ramai kawan-kawan yang prihatin. Kawan baik saya daripada dulu kan. Kadang-kadang kalau diorang tidak berkenan punya tulisan tu diorang tegur, diorang SMS dan I listen. Actually I do listen. Kontrol apa tu orang cakap ni tidak saya dengar dan saya buat adjustment. Dan saya berterima kasih semua teguran itu. Tetapi yang saya mau bagi tahu di sini for you untuk semua mahasiswa, jadikan ini sebagai platform for you to really express who you are. But you must know where the limit are. Okay, yang terakhir sekali. Saya ingin mencadangkan, kata, saya ini sebenarnya adalah pembaca Tegara, saya baca semua buku. Semua, saya ini, orang tanya, kata, kamu selalu baca buku apa?
jenis apa? Saya pun dah tahu saya baca buku jenis apa sebab semua saya baca. Kalau kamu pergi library saya, semua kamu nampak. Buku yang kamu anggap sampah ada di sana. Buku yang kamu anggap sastra tinggi yang macam, wih, yang membaca ini ada juga tuh di sana. So I read because I love reading. Sebab sebenarnya orang pada saya ini pandangan saya, this is my belief. Tidak ada buku yang baik, tidak ada buku yang tidak baik. Serius. Pada saya buku is just a buku. Buku semua adalah neutral. Buku adalah sumber pengetahuan. Buku adalah sumber informasi. Apa yang menjadikan buku itu baik atau buku itu tidak baik adalah kita sendiri. Kalau buku itu bagus pun, agung pun, ditulis oleh seorang pemikir yang ini, tapi bila kita baca buku itu dan cara kita menanggapi ilmu itu, cara kita menzahirkannya itu dengan cara yang salah, buku itu tidak bagus juga kan. Tapi kalaulah ada satu buku tu, satu dunia buku ni sampah lah entah apa dia tulis di sana, oh begini dan begitu bla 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 bla. Tapi bila kita baca buku, kita nampak ada positif di sana, ada pengajaran, and we translate that into our character, dan akhirnya dia boleh menzahirkan sesuatu yang positif untuk kita, maka baiklah itu kan. So I don't believe in buku borok, buku ini tidak boleh baca, buku itu oh patut buku ini. Tetapi ada setengah-setengah buku yang kita perlu promosi lah sikit sebab saya rasa dia bagus. Kurang-kurang untuk saya lah, jadi saya mau promosi di sini ya. Bagi siapa yang berminat untuk menulis cerpen, menulis cerita pendek, ada ramai penulis yang bagus di Malaysia. Tetapi cuba bermula dengan 4 buku ini. Sebab saya rasa 4 buku ini, 4 penulis ini adalah penulis yang pada saya adalah penulis yang telah membawa penulisan prosatif di Malaysia ke satu tahap yang daripada kota. Okay? Penulisan dia itu adalah bagus. Yang pertama sekali adalah buku Dongeng Pasca Merdeka ditulis oleh Azman Husin. Buku ini dia menang anugerah sastra perdana Malaysia. Sastra perdana Malaysia. Samalah kami, setaraf kami dengan dia ni ya. 1999. Oh, lama sudah. Tetapi buku ini kalau kita tengok baca dia, wow. Kan, dia adalah menyanggah penulisan-penulisan sebelum ini yang kalau kau mau menang anugerah sastra perdana Malaysia, penulisan kau mesti begini-begini yang terlalu rigid atau terlalu nih. Dia di sini ada elemen-elemen yang orang kata mencabar, provokasi, kan? Dia bawa naratif baru di dalam penulisan karya lah. Kalau naratif lama tu kan ibaratnya ialah kalau kita mau bercakap tentang pelacur di dalam penulisan naratif lama, pelacur itu mesti kita gambarkan sebagai watak protagonis atau antagonis, watak yang jahat. Dan pada hujung cerita kita, mesti pelacur itu mesti mati, dibunuh orang, jatuh dalam longkang, hanyut ke sungai, lepas tu mayatnya tidak dijumpai, atau dia kena penyakit, kemudian dia mati. Mesti macam tu. Kalau bukan begitu ending dia, kita cerita tentang pelacur dalam naratif lama, orang akan condemn buku kita. Dia akan condemn kita sebagai penulis yang tidak bermaruah, penulis yang mempromosikan bla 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 bla. Itu naratif lama. Tapi ini adalah kumpulan penulis yang telah mencabar naratif itu. Takkanlah untuk memberi pengajaran kepada orang, pelacur mesti mati, perompak mesti mati, ustazah dan ustaz semua mesti hidup bahagia, akhirnya beranak pinak dan melahirkan ramai lagi zuriat yang beriman. Mesti pengakhiran dia begitu. Sebab kita hidup dalam dunia realiti. Adakah semua macam tu yang kita nampak? Tidak. Kadang-kadang ada orang yang baik, yang sangat murni. Tetapi dalam dunia sebenar kita tengokkan, Allah kesian dia ni kan, malang bertimpa-timpa, sudah jatuh di timpa tangga, asyik-asyik dia saja yang kena. Realiti, orang baik tapi selalu. Ada orang yang, yang jahatlah dalam ini kan. Tetapi macam, aman hidup dia, semua dia dapat, apa sudah di dunia realiti dan kita mesti pancarkan dalam karya itu. Sebab tu saya kata, akhirnya kita sendiri pembaca yang perlu menanggapi, takkanlah semata-mata orang tu menulis di situ pelacur itu pada akhirnya tidak mati di dalam tulisan itu, malah dianggap pula sebagai seorang yang hero sebab digambarkan ada kesucian yang tertentu. Takkanlah semata-mata membaca itu, wah kalau macam tu saya mau menjadi pelacur lah. Adakah macam tu? Tiada kan, kita semua ini waras.
Dan kalau ada orang yang berfikiran macam tu, anak-anak yang berfikiran macam tu, maka kita perlu cari bapa dia, dan ibu bapa dia itu kita perlu penjarakan selama 7 tahun. Karena ibu bapa dia gagal membentuk pemikiran anak-anak dia. Sampai anak-anak dia tidak faham macam mana untuk menyedut pengajaran moral daripada persekitaran. Okey. Yang kedua adalah Roslan. Ini Azman Husin. Azman Husin. Yang kedua adalah Roslan Jomel. Ini adalah buku dia. Di dalam mulutnya ada kota. Tapi saya tidak suka. Saya suka juga lah buku dia yang ini nih. Tapi this is not my favorite of him. My favorite ialah Malay Wood. Malay Wood tu saya tidak tahu siapa pinjam buku tu. Saya cari dalam library saya tidak jumpa. Ni kadang-kadang ni orang-orang ni kan suka. Sebab tu saya tidak suka orang pinjam buku. Sebab tu saya buat library tempat membaca. So kalau ada orang datang cakap, jangan kau pandai-pandai bawa keluar buku saya daripada library. If you want to read it, kau baca di sana. Kau mau baca 10 tahun, berapapun boleh di sana. Tapi jangan bawa. Sebab pengalaman-pengalaman saya, semua buku saya yang dipinjam orang, tidak sampai 50% yang balik semua. Termasuk itulah. Tapi buku yang saya mau kan cari, Malay Wood. Itu juga adalah pemenang Anugerah Sastra Perdana Malaysia. So kami ni 3 ni setaraf lah. Semua pemenang anugerah utama. Cuma saya ni adalah Roslan Jomel, Azman Husin. Satu lagi adalah Faizal Tehrani. Saya suka Faizal. Saya tahu Faizal ni adalah kontroversi. Dia kontroversi salah satunya, bukan saya cakap. Ini adalah tanggapan-tanggapan orang. Tanggapan-tanggapan orang, dia kata Faizal Tehrani ini membawa elemen Syiah dan sebagainya. Saya tidak tahulah, tapi saya baca semua buku-buku dia tahu. Saya boleh katakan 80% daripada karya Faizal Tehrani saya baca. Saya tidak nampak elemen Syiah di sana. Mungkin ada lah, tapi tidaklah sampai dia eksplisit yang macam seolah Syiah diangkatkan. Dia hanyalah sebahagian daripada latar apa semua. Dan akhirnya selepas membaca buku itu, apa yang melekat di kepala saya adalah message keserian, the big picture. It is not done. So, itu saya punya pandangan lah. Walaupun ramai orang cakap, oh sebenarnya ini adalah ini. Tapi saya suka Faizal Tehrani, saya suka bahasanya yang menggigit, saya suka pemikiran dia yang tinggi dan juga itulah. Tapi sekarang ni dia entah, saya tidak tahu dia ada karya Faizal Tehrani, kawan-kawan Faizal Tehrani, dia ada karya baru kan, macam lama sudah tidak ada. Cerpen Underground, best cerita ini. Sangat provokatif. Dan ini kawan baik saya nih. Saharil Hasrin Sanin. Saya panggil dia Saharil saja. Suatu kadang-kadang saya ada masalah mengingat nama penuh dia. Cerpen patah hati. Oh, saya suka buku ini. Humor ada, macam-macam lah ada dalam buku ini. Tapi ini yang saya kata. Buku ini ditulis, cerpen dalam buku ini ditulis dengan gaya membawang, tetapi gaya bangsawan. Saya suka baca yang ini. Supaya kita boleh berfikir di luar kotak. Jangan, kalau boleh kan, penulis-penulis muda sekarang ini, bukan saya kata jangan tengok buku-buku cerpen yang bagus-bagus, yang banyak tu yang sastrawan atau apa semua. Boleh, nanti baca kemudian. Tetapi cuba bermula dengan ini. Sebab ini adalah mencabar pendekatan. Dia keluarkan kita daripada zon selesa. Dia pertama sekali bila kita membaca ini kan mereka memberi seolah-olah macam dia buka pintu lain tau. Dia buka pintu lain bahawa sebenarnya ada sejuta cara untuk kita menulis cerpen. Bukan hanya cara seperti yang kamu fikirkan, tetapi begini-begini juga. So it is good. Bukan saya mau suruh kamu tulis mengikut gaya diorang. Saya pun peminat diorang ni juga. Tapi saya tidak menulis dengan gaya mereka. Because I cannot carry the way dia. Semua orang ni ada style tersendiri kan. So, tapi saya suka pemikiran dia. Naga-naga, ni studio anai-anai. Salah satu impian saya sebenarnya adalah saya ingin menulis satu buku dan saya ingin menjadi penyusunnya dan saya membuat prakatanya dan dalam buku itu terkandung 4 karya penulis cerpen. Dan saya akan tajukkan buku itu sebagai Anarkis Sastra Malaysia. Ya, bestnya kan dapat ni. Tapi susah. Saharil Sanin ni senang. Mesti dia mau. Sebab dia ni kawan baik saya. Memang kena letup kepala kalau dia tidak mau. Faizal Tehrani ni tidak tahu usah sikit. So dia ni diva. Dia ni dipanggil sebagai Siti Nurhaliza Persuratan Malaysia. So tahulah Siti Nurhaliza kan. Wah.
begitu diva kan. Oke. Roslan Jomel ni pun mungkin senang dipujuk juga nih. Senang Roslan Jomel ni itu juga. Azman ni tidak tahu sebab dia ni yang paling antisosial. Tidak tahu orang di mana dia sekarang ni bersembunyi pun orang tidak tahu di mana. Pada saya buku dia sangat baik. Tetapi lepas dia terbit buku ni menang anugerah sastra perdana Malaysia yang paling tinggi, lepas tu hilang macam tu sahaja. Sebab ramai juga yang mengkritik buku ini, dia kata kenapa boleh menang, apa semua-semua dan sebagainya. Tapi saya suka buku ini, memang buku ini layak menang, sangat layak menang. Okay, cari buku ini. Untuk puisi pula, ada banyak buku puisi yang bagus di Malaysia ini. Antara yang saya boleh sebut adalah seperti puisi sastrawan negara Prof. Muhammad Saleh. Oh, bagus, saya suka. Penulisan dia sangat enjoy. Dia boleh mengangkat perkara-perkara yang sangat kecil dan sederhana. Bila kita baca itu kan seolah-olah sesuatu yang sangat besar dan signifikan. Kekuatan dia bermain kata-kata. Dan bahasa dia sangat musical. T alias styling. Tat. Nah, itu pun saya punya kegemaran. Tetapi, disebabkan anda semua ini adalah orang muda-mudi, bolehkah baca buku? Saya cadangkan baca buku ini sebab ini pun akan membawa anda ke satu dimensi lain. Puisi Tepi Jalan oleh Alifin Jamal. Saya suka baca buku ini. Walaupun banyak sastrawan-sastrawan agung Malaysia mengkritik. Ini bukan puisi ni. Ini semuanya adalah lontaran perasaan, luahan perasaan. Tahu saja marah-marah. Tidak apalah, itu pandangan mereka. Kita hormatlah kan. Mereka kan semua sastrawan tersohor. Tapi pada pandangan saya, macam saya kata tadi, saya tidak kategorikan saja itu saja yang tidak bagus, saja yang bagus, saja yang gemilang, terbilang atau apa-apa saja. If I read it and it can, touch my heart and it is good. Macam makanan lah, kan? Tidak payah aku mau bagi nama cantik-cantik kan, nasi lemak ala Baiduri, nasi hailam, apa semua lah kan dengan teknik hiasan apa semua. If it is nice, it is nice. Walaupun dibuat oleh mama tepi warung kan. Bagus buku ini. Provokatif juga. Nih, this is my favorite. Saya suka. Carl Agan. Tajuk buku ini adalah Sekumpulan Epipat dan Surat-surat yang Terlewat. Wah, tajuk dia punyalah macam extravaganza kan. Ini macam bujui sangat tajuk dia, tapi tidak. Puisi dia sangat ringan, sangat menikam, sangat makan hati ya. Tapi mudah difahami. Percayalah, kalau kamu ni tidak minat sastra pun, bukan tidak minat sastra tinggi pun apa semua boleh. Bagus. Saya suka si puisi dia. Dan ini kalau peminat sastra tinggi lah. Dondang Pembukaan oleh Lutfi Ishak. Salah seorang penyair muda yang paling berbakat di Malaysia. Kalau saya kata penulis muda dalam bidang prosa yang saya sangat kagum dan boleh menjadi game changer kepada ni, I would say Saharil. Buku Saharil ini, pada saya sepatutnya menang anugerah sastra perdana Malaysia. Nih, cerpen-cerpen patah hati ini. It is so deep. Saya baca tu kan macam, dan dia membawa pendekatan teknik-teknik yang baru, yang segar, yang belum pernah dibawa orang. Dia merobohkan bukan sahaja teknik penceritaan, pembawaan, hujah, naratif, dan apa-apa semualah, tapi dia merobohkan banyak lagi dinding-dinding dalam sastra Malaysia. Dia semakin sastra Malaysia. Tapi saya dengar dia dicalonkan masuk dalam saringan akhir, tapi mungkin tidak menang. Ini adalah pemenang sayembara ITBM. Ini Lutfi. Tapi saya bagi amaran, buku-buku ini hanya untuk orang yang suka dengan sastra tinggi lah. Saya suka di sini. Metafor dia sangat, naratif dia tu, dia ala-ala Rumi tau, ala-ala Rumi. Tapi bukan saya kata meniru Rumi ya, bukan Rumi ya, ala-ala Rumi. Dia ke arah itu, dia sangat bagus. So baca. So itulah saya punya cadangan kepada siswa-siswa. Jadi yang terkurung kita mungkin akan terpasung lagi dalam beberapa minggu lagi, mungkin lepas 14 hari bulan pun belum tentu MCO ini akan berakhir. Kalau MCO berakhir pun masih lagi tidak boleh masuk, bukan boleh juga pergi sesuka hati. Jadi daripada kita membebel di sana-sana, asyik marah saja, kenapa begini, tidak boleh ini apa semua, why not? Gunakan
media alternatif untuk membawang secara bangsawan supaya kita dapat zahirkan seni dan sastra kita. Dan jangan bagi tahu saya, oh saya tiada seni, saya tiada sastra. Semua orang ada seni, semua orang ada sastra. Saya katalah, saya melukiskan, saya sampai dipilih mewakili Malaysia pergi international tahu. Riyadh saya buat ni. Sedangkan masa sekolah menengah dulu, saya ini dihalang daripada mengambil mata pelajaran lukisan kerana cikgu-cikgu tidak yakin saya akan mendapat markah yang baik dalam lukisan dan menjatuhkan grade SRP kami. Saya dulu sekolah asrama penuh, sekolah sains Kedah, yang sekarang ini dinamakan Sekolah Sultan Muhammad Jiwa. So masa zaman saya dulu tu sijil rendah pelajaran Malaysia. Belum ada PMR mesti kamu cakap, tua. Yang lebat tua. SRP. Jadi masa tu di sekolah saya tu dulu SRP, kamu cuma boleh ambil 8 mata pelajaran sahaja. 8 mata pelajaran, tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Jadi satu-satunya pilihan yang ada, yang 7 tu semua wajib, semua orang ambil yang sama. Tetapi yang pilihan itu adalah mata pelajaran agama dan mata pelajaran lukisan. Tapi kesianlah yang non-Muslim tu, they don't have any choice. They have to go for mata pelajaran lukisan lah. Actually, diorang boleh ambil mata pelajaran agama kalau mau ambil pun. Tetapi di dalam pelajaran agama tu ada satu segmen itu hadis dan Quran. So barangkali kalau diorang tu tidak pernah belajar abjad Arab sebelum itu, susahlah mau nanti susahlah untuk bab itu kan. So bukan most of them. In my entire experience in that school, semua yang non-Muslim memang ambil lukisan. Bagi yang non-Muslim pula, dia ada pilihan. Kamu boleh ambil lukisan, kamu boleh ambil pengetahuan agama Islam. Tetapi, ada tetapi dia. Yang ambil lukisan, mesti semasa tingkatan 1 dan tingkatan 2, kamu mesti mendapat markah yang cukup baik untuk lukisan. Masa tingkatan 1 dan tingkatan 2, semua ni ambil lukisan. Yang Muslim ini, semua kena ambil lukisan juga. Tetapi bila pergi SRP tingkatan 3, hanya yang ambang markah dia untuk lukisan itu bagus saja yang boleh ambil lukisan dan boleh gugurkan pengetahuan agama Islam. So saya mati-mati kata, cikgu bagilah saya peluang, saya suka melukis ni, my passion is drawing. Memanglah saya suka melukis, tapi tidak dibenarkan. So kita tahulah kan, dulu skema lukisan dia tu kan. Lukisan dia semua adalah realism. Kan, kalau lukis pokok, dia mesti nampak pokok. Kalau lukis orang, mesti nampak macam orang. Kan? I don't have that talent, realism. Tetapi, akibat daripada itu selama bertahun-tahun saya percaya bahawa saya tidak pandai melukis. So, I never draw again. Sampailah muncul media sosial, saya cakap, bagus juga ni saya mau melukis balik. Sebab macam kepala saya ni, saya mau terapi-terapi juga kan. Saya melukislah balik just to express my feeling. Kan ada orang pula suka lukisan saya. Sebab saya sudah melukis ikut suka saya kan, tidak lagi terikut skema. Saya tidak pandai melukis realism, saya tidak lukislah realism. Saya lukislah apa yang saya mau lukiskan. Seperti tidak payah kamu mengutuk ya, lukisan ini buruk. Kamu cakap lukisan ini buruk. Tidak payah. Lukisan ini kalau kamu cakap buruk-buruk pun sudah masuk dalam buku, okey, sudah diterbitkan, diedarkan seluruh Malaysia oleh penerbit Arus Perdana. Ni. Nampak ni, lukis perempuan pun tidak jelita langsung, muka macam nenek ikan duyung. Ini lagi. Ini lagi. Tapi kita melukislah apa yang kita suka. Tapi macam saya cakap, this is all about being authentic. Sebenarnya apa yang akhirnya ciri yang paling penting sekali yang akan membawa ekspresi kamu di dalam media sosial adalah being authentic. Kamu mesti menjadi diri kamu. Disinilah kamu belajar tentang integrity dan kepercayaan kepada diri sendiri. Being honest. Ini tidak saya nampak lah orang-orang muda ni, termasuk juga lah mahasiswa-mahasiswa yang universiti. Tidak payah kamu sentap terasa kalau saya cakap ini. Sebab memang betul pun ramai daripada kamu tu bila buat entry dalam Facebook apa semua, suka sangat terbawa-bawa. You are not being authentic. Tengok ada satu trend begitu, berebut-rebut buat trend begitu. You dare not to be authentic. Sebab kamu rasa, saya buat authentic ini, orang tidak suka, saya mau likes ini supaya ini apa semua tu kan. Kalau di dalam dunia maya pun, dunia maya ini kita kata adalah dunia yang kita boleh memakai koping kita kan.
di mana kita boleh bersembunyi dengan alter ego kita, bukan diri sebenar pun. Tetapi kalau dunia yang begini pun, kita tidak boleh jujur kepada perasaan kita, macam mana kamu mau jadi jujur dalam dunia yang sebenar? So, be authentic. So, itu sahaja tuan-tuan dan puan-puan semua perkongsian saya pada hari ini tentang sastra dan seni alternatif di media sosial membawang dengan gaya bangsawan. So, okeylah. Iskandar, apa yang saya tu? Tengok ni Tengok ni Dr. Afifuddin Husairi Hussein ni Ni. Tengok dia tulis apa? Kalau Dr. Rem ini telanjang, semua orang mau tengok. Wah. Tapi maksudnya adalah mesti ada juga orang ni. Kadang-kadang kita sebut telanjang pun. So, kadang-kadang orang kita ni dia punya cita rasa linguistiknya rendah sangat. Kan? Mungkin semasa di dalam kandungan ibu dia dulu, perut ibunya ditendang oleh sapi. Jadi, bila dia keluar-keluar tu kan ada sedikit masalah. Bila kita kata telanjang, bersenggama, atau perkataan-perkataan yang sewaktu dengannya, dia bukan hanya membawa maksud kepada perlakuan fizikal. Di dalam seni dan sastra, dia boleh membawa perlambangan yang lain. Dan itulah yang kita katakan inovasi kepada bahasa. Kita tumbuhkan dia, kan? Lainlah kalau kamu guna tu ulang-ulang semata-mata just for the sake of it, kan? Kalau seluruh ini kadang-kadang tulisan saya tu punyalah panjang. Kadang-kadang dengan data empirical, dengan penghujahan saintifik. Tapi semata-mata sebab saya menggunakan metafor itu dalam satu ayat yang pendek, itulah yang dia mikroskopkan. Nampak? Itu yang kita panggil sebagai mata langau. Mata langau ni kan, kalau kamu pergi langau ini kan, kalau dia pergi di taman bunga yang luas, banyaklah mawar di sana, penuh dengan mawar, masuk saja, harum bah, kan? Dia tidak peduli, lalat ini tidak peduli pada mawar setaman. Dia tetap akan terbang sampai di bawah, mencari tai, walau sekecil manapun. Sebab mata langau ini hanya mampu mencari yang begitu. Okey, cukup sudah itu. Okey, hi everything. Thank you so much. I'll see you again next time. Pada masa akan datang, orang-orang yang suka berdebat lah, saya akan bercakap tentang debat. Dan tajuk saya pada akan datang ialah debat kontemporari yang menapir, yang menupai. Best kan tajuk dia? Mestilah best. Dan itu bukan saja dibuat-buat. Budak-budak pendebat-pendebat zaman sekarang, saya tahulah sebab saya pendebat juga dan saya pernah semua pertandingan utama di Malaysia. So jangan kamu cakap, oh dia ini pendebat juga, tapi pendebat yang gitu-gitu saja. Tidak ada. I'm a good debate, okay? Pendebat-pendebat sekarang kan, kerja dia dalam, kalau pergi berdebat tu kan, kerja dia semuanya menapir, menganjing, menupai, dan itu semua bukan istilah untuk maki hamun kamu, bukan. Nanti saya jelaskan dalam tu, ia adalah merupakan konsep-konsep untuk menjelaskan tingkah laku pendebat yang menjurus kepada teknik-teknik tertentu yang tidak bagus. Okay. Habis sudah. Mohon sekarang ini semua pergi, bolehlah pergi beramai-ramai makan ya. Dongeng Pasca Merdeka. Wita bukan, Dongeng Pasca Merdeka ini, betul-betul ini adalah edisi baru. Si Azman Hussein baru buat buku ni, dia baru buat. Saya punya perkongsian secara ni, okey sudah. Saya cuma mau melayan peminat-peminat ini yang banyaklah diorang mau tanya ini. Nanti kalau tidak dilayan ni pula. Ini adalah Dongeng Pasca Merdeka yang baru betul. Ada yang versi lama itu, tetapi cover saja ni yang baru ni. Di dalam dia semua masih sama. Saya suka. Dia masih lagi brutal seperti dulu. Rafi punya buku bukan tema pelacur. Bukan bah. Ada. Rafi punya buku ada satu. Ni naga. Rafi punya ada satu buku tu adalah tema dia apa yang pasal
asal penipu-penipu daripada Afrika tu apa? Adalah dia bukan pelacur lah, tapi dia ada juga ciri-ciri bermain-main dengan wanita-wanita yang penggoda seperti itu. Berinformatif. Tulis pramugari yang digari. Melacur hari. Share picture buku nanti doktor. Share picture buku. Okey. Ni saya sudah sharekan ni buku-buku saya tadi. Ini sebenarnya ada satu lagi buku saya ini Kitab Para Kucing. Tapi Kitab Para Kucing ini bukan buku saya secara bersendirian. Buku saya bersama dengan beberapa penulis lain. Tapi kalau kamu tengok betul-betul, coba tengok betul-betul. Nama siapa paling ke depan dalam ramai-ramai itu? Itu menunjukkan bahawa penulis itu yang paling glamour, sebab itu dia diletakkan di depan. Okay? Karya saya dalam ini pun saya ambil daripada entry saya di dalam Facebook juga. Saya olah sikitlah bagi kelainan sikit. Tapi dia basicnya daripada Facebook. Dan senang saja bila Fad Razi dia kata, saya mau mencari penulis-penulis tentang kucing. Lepas tu dia tahu di rumah saya banyak kucing kan, jadi dia tanyalah. Dia kata Dr. Rem, maukah menulis pasal kucing? Okey. Nanti saya tengok dulu kan. Saya tengoklah saya punya album dan saya punya tag tentang kucing dalam banyak-banyak saya punya entry itu. So ada yang melepasi piawai, so saya hantarlah saya punya artikel. Siapa pula tak sebut nama si anu ni? Naga-naga, sebutlah. Banyak kali sudah disebut. Mau ulang lagi dengar nanti. Okey. SRP, Paci sudah dia ni. Rafi, tidak payahlah kau menguluk sana. Rafi, kau pun SRP juga kan? Tahun bila ni SRP-nya? Ramailah yang mau tahu tahun bila SRP-nya. Saya tahu itu adalah teknik untuk, tidak payahlah bagi tahu tahun bila. Tapi yang penting masa SRP itu, saya kena tunjuklah saya punya tu masa tu ni. Ini lagi satu buku saya. Ini buku saya ini pun diambil daripada Facebook juga ni. Ini adalah Zain ini. 19 kata-kata binatang. Ini buku saya, Zain. Tapi ini pun habis sudah. Yang kopi yang saya ada ni. Ini adalah buku terbitan di BP Gema Kinabalu. Saya ada juga puisi di sini, tapi puisi saya satu saja. Tetapi kenapa saya suka dengan buku ini? Sebab ilustrasi buku ini dibuat oleh Rem Dambol. So percayakah kamu? Dulu masa tingkatan 3, satu sekolah kata, kamu ni tidak boleh ambil kertas lukisan, kamu tidak pandai melukis, nanti kamu menjatuhkan peratus grade sekolah ini, kamu kena ambil pengetahuan agama Islam, sebab kamu tidak boleh melukis. Tengok sekarang ini. Buat ilustrasi, okey? Ini terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Bukan penerbit tepi jalan, Dewan Bahasa dan Pustaka. Ada lagi, ada saya lain yang saya buat dia punya ilustrasi. Kalau buku saya sendiri, semua saya buat ilustrasi sendiri lah. Macam contohnya buku ini ilustrasi. Ni buku saya ni pun, doodle-doodle tu semua tu saya buat. Saya punya buku-buku. Nampak? Very the anu kan. Okay. Okay, sudah. Okay, terima kasih semua. Kita jumpa lagi pada kesempatan yang lain. Saya ucapkan terima kasih kerana mengikuti perkongsian saya. Dan kalau ada terkasar bahasa dan kata-kata itu, anggaplah itu hanyalah untuk hiburan kita sempena dalam keadaan yang terkurung ini. Okay. Terima kasih sekarang, dan sekarang ini saya tutup sudah live. Okay. Goodbye everything.